Namuntlha i Khisimusi, se ni ya pfula yini? A swi tele ngopfu swo swi pfula musi. U nga pfula nomo, u nga pfula rivanti kumbe u ya pfula xibakitani xa Archer kasi wena wo lava ku pfula yini? Ee, ni vula swimbalo. I tshame swi twa kwihi ku swimbalo swa pfuriwa? A wu nge pfuli nchumu. Se mali mi ta ni nyika? I nyikiwa mali hi leri nge yini? U lava ku ndla yini hi mali wena? Mali yo dya hi Khisimusi. Ko va ha swakudya wo ze u lava ku dya mali? A va swekanga? A swi kona swakudya? Swi kona. E i ta dya sweswi va nga sweka ku na mali yi dyiwaka la ku ya pfuka xibedhlele. Ku ri mi ni tsona mali na swimbalo swa Khisimusi. Kahlekahle mi ta ni nyika yini? Ni ta ku nyika phepha ya ncukumetela le gojini. E mi ni onhele siku n'wina hayi. Wo ya ka makhanikhe ya ri lunghisa siku ra wena ni ni ku onhele siku u karhata ngopfu wena. A mi yi twile ndhuma ku hina Vachangana hi na swilo swo tala. U sungurini ku jamuka. Ka ha ri Machangani bag ntsena se hi na Machangani vors. Hayi